এতিয়া ৰাস্কিন বন থাকে মুছৌৰীত মুছৌৰীৰ তোমালোকে যদি এই কোভিড-19 শেষ হোৱাৰ পিছত যেতিয়া দিনবোৰ ভাললৈ আহে তেতিয়া যদি তোমালোকে ফুৰিবলৈ যোৱা মুছৌৰীলৈ যাবা মুছৌৰীৰ যিটো মল ৰোড আছে মল ৰোড কেম্ব্ৰিজ বুক ডিপো বুলি এখন কিতাপৰ দোকান আছে আৰু এই কিতাপৰ দোকানখনত ৰাস্কিন বণ্ডে প্ৰত্যেক শনিবাৰে আহে তেওঁ 3:30 বজাৰ পৰা 5:30 বজালৈকে তাত থাকে আৰু থাকি তোমালোকৰ নিচিনা ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলৰ অটোগ্ৰাফ দিয়ে কোনোবাই যদি তেখেতৰ লগত ফটো উঠিবলৈ বিচাৰে সেই ফটো তেওঁ তোলে এতিয়া আমি পাঠটোলৈ আহোঁ তোমালোকৰ চাগে মনত পৰিছে বানিয়ান ট্ৰি কাহিনীটোলৈ বানিয়ান ট্ৰিত কি হৈছিলে ৰাইটাৰে তেওঁ নিজৰ কাহিনী নিচিনাকৈ নিজে যেন দেখি আছে ঠিক তেনেকৈ তেওঁ কাহিনীটো কৈছিল আৰু এডভেঞ্চাৰ্ছ অফ টোটো সেইটো তেনেকুৱা ধৰণৰ এটা কাহিনী ইয়াত লিখকে এনেকুৱাকৈ কৈছে যেন সেইটো তেওঁৰ নিজৰ কাহিনীটো হ'ল কি যে লিখকৰ ককাক আছিল আৰু সেই সময়ত তেওঁ ককাক আইতাকৰ লগত আছিলেগৈ তাৰপিছত ককাকে কি কৰে এদিন এটা কমনি বান্দৰ পোৱালি এটা তেওঁ লৈ আহে বান্দৰ পোৱালিটো আনিছিল কি কাৰণে ককাকৰ ঘৰত এখন সৰু চিৰিয়াখানা আছিল সেই চিৰিয়াখানাত থবলৈ এই বান্দৰটো আনে বান্দৰটোৰ নাম থৈছিল টোটো টোটোই তেওঁলোকৰ ঘৰলৈ আহি কিখন যে কৰিলে সেই গোটেই টোটোৰ এই এডভেঞ্চাৰবোৰ লৈ আজি এডভেঞ্চাৰ্ছ অফ টোটো মই পাঠটো কিছু অংশত পঢ়ি দিছো Grandfather bought Toto from a Tonga driver for the sum of 5 rupees. The Tonga driver used to keep a little red monkey tied to a feeding trough, and the monkey looked out of place there. The grandfather decided he would add the little fellow to his private zoo. Toto was a pretty monkey. His bright eyes sparkled with mischief beneath deep set eyebrows, and his teeth, which were a pearly white, were very often displayed in a smile that frightened the life out of elderly Anglo-Indian ladies. But his hands looked dried up as though they had been pickled in the sun for many years. Yate ata shobdo chaba de tumalke had been pickled. Hathante pickled mane ki asar hoine eta bandor to hatkhon jano asar hobo pare hetu to nohoy তোমালকে নিশ্চয় দেখিছা মাহতে আচাৰ বনাওতে কি কৰে আম তাৰপিছত এতিয়া কেঁচা কঁঠাল এইবিলাকৰ আচাৰ বনায় নহয় আচাৰ বনাওতে কি কৰে ৰ'দত দি থওঁতে সেইবোৰ শুকাই ফটোৰা পৰি যায় এই বান্দৰটোৰ হাতখনো সেইকাৰণে পিকলড ইন দ্য সান মানে শুকাই একেবাৰে ফটোৰা পৰিছিলে Yet his fingers were quick and wicked, and his tail, while adding to his good looks, Grandfather believed a tail would add to anyone's good looks, also served as a third hand. He could use it to hang from a branch, and it was capable of scooping up any delicacy that might be out of reach of his hands. Grandmother always fussed when Grandfather brought home some new bird or animal. So it was decided that Toto's presence should be kept a secret from her until she was in a particularly good mood. Grandfather and I put him away in a little closet, opening into my bedroom wall, where he was tied securely, or so we thought, to a peg fastened into the wall. Is what ami ki paisu je kokake edin okomani ei bandor poali tu dekha pale বৰ মৰম লগা বান্দৰটো এই বান্দৰটোক তেওঁ কিনি আনিলে 5 টকা দি পেলাই তেওঁ কিনি আনি পেলাই কিহৰ কাৰণে তেওঁ ঘৰত এখন প্ৰাইভেট জু আছিল সেই জুখনত তেওঁ বান্দৰটোক থবলৈ বিচাৰিছিল হেকান লৈ আহিছে দ্বিতীয় দফাটোত আছে আমি টোটো কি ধৰণৰ দেখিবলৈ কেনেকুৱা সেই সকলোবোৰ দ্বিতীয় দফাটোত পাইছো সেইখিনি কিন্তু অকমান মন দি চাবা দেই কাৰণ ইয়াত প্ৰশ্ন আহে আৰু সেই প্ৰশ্নৰ উত্তৰ তোমালোকে এই দ্বিতীয় দফাটোত পাবা ইপিনে তেওঁ বান্দৰৰ পোৱালিটো আনিলে ঠিকই কিন্তু কি হয় আইতাকে কিন্তু সদায় বৰ হুলস্থুল কৰে
যেতিয়া নতুন বান্দৰ বা চৰাই বা আন কিবা জীৱ-জন্তু এই চিৰিয়াখানালৈ আনে আইতাকে বৰ হুলস্থুল কৰে সেইকাৰণে তেওঁ কি কৰিলে ককাকে আনি বান্দৰটো লুকুৱাই থলে ক'ত থলে ইন এ লিটল ক্লোজেট মানে সৰু এটা আলমাৰীটো ক'ত বেৰটা লগোৱা এটা আলমাৰী সেই আলমাৰীটোত লুকাই থৈ দিলে তাৰ পিছৰ সোমা পঢ়িছো চোৱা A few hours later, when grandfather and I came back to release Toto, we found that the walls, which had been covered with some ornamental paper chosen by grandfather, now stood out as naked brick and plaster. The peg in the wall had been out and wrenched from its socket, and my school blazer, which had been hanging there, was in shreds. I wonder what grandmother would say. But grandfather didn't worry. He seemed pleased with Toto's performance. He's clever, said grandfather. Given time, I'm sure he could have tied the torn pieces of your blazer into a rope and made his escape from the window. ইয়াত কি হল টোটোক বান্ধি থলে হয় সেই আলমাৰীটোৰ ভিতৰত কিন্তু কিছু সময় পিছতে টোটোই কি কৰিলে আলমাৰীৰ ভিতৰত বেৰাৰ গোটেইবোৰ কাগজ পত্ৰ ফালি হি ওলাই আহিলে অকল সেই নহয় ৰাইটাৰৰ যিটো ব্লেজাৰ মানে কোট গৰম কোটটো সেইটো চিৰকৈ ফালিলে কিন্তু ফলাৰ পিছতো ককাকেও কিন্তু বৰ বেয়া নালাগিল ককাকে কৈছে বাপৰে টোটো কিন্তু সাংঘাতিক ক্লেভাৰ দেই টোটো এই ৰছীবোৰ এই ব্লেজাৰটো ফালি তাৰে সুন্দৰকৈ ৰছী বনা সি হয়তো খিৰিকিৰে জপিয়াই ওলাই যাব পাৰিলে হয় পিছৰ চোৱা His presence in the house still a secret. Toto was now transferred to a big cage in the servants' quarters where a number of grandfather's pets lived very sociably together. A tortoise, a pair of rabbits, a tame squirrel, and for a while my pet goat. But the monkey wouldn't allow any of his companions to sleep at night. So grandfather, who had to leave Dehradun next day to collect his pension in Saharanpur, decided to take him along. Unfortunately, I could not accompany grandfather on this trip, but he told me about it afterwards. Etia mon koriba dei, yar pisor soa. A big black canvas kit, his new abode. When the bag was closed, there was no escape. Toto could not get his hands through the opening, and the canvas was too strong for him to bite his way through. His efforts to get out only had the effect of making the bag roll about on the floor or occasionally jump into the air, an exhibition that attracted a curious crowd of onlookers on the Dehradun railway platform. Eswat ami keneke ki paiso je Toto inu Dehradunলৈ keneke gosil ককাকৰ লগত ডেৰাডুনলৈ টোটো গৈছিল কিহত গৈছিল এটা বেগৰ ভিতৰত ককাকে তাক ভৰাই পেলাই লৈ গৈছিলে সেই কথাখিনি আমি এসৱাত পাইছো Toto remained in the bag as far as Saharanpur but while grandfather was producing his ticket at the railway turnstile কি জানানে তোমালকে কেতিয়াবা দেখা পাবা ঠায়ে ঠায়ে কিছুমান গেট থাকে আৰু এই গেটবোৰত কি অকল এজনহে মানুহ পাৰ হৈ যাব পাৰে ঘুৰণী আকাৰৰ গেট এজন সোমাই ঘুৰি ঘুৰি গৈ থাকে আকৌ হিমুৰত ওলাই গৈ সেইটোই হল টাৰ্ণষ্টাইল তাৰমানে ঘুৰণীয়া গেটবোৰ তোমালকে ঠায়ে ঠায়ে হয়তো দেখা পাবা এইবোৰ Toto suddenly poked his head out of the bag and gave the ticket collector a wide grin. The poor man was taken aback, but with great presence of mind and with much to grandfather's annoyance, he said, Sir, you have a dog with you. You will have to pay for it accordingly. In vain did grandfather take Toto out of the bag. In vain did he try to prove that a monkey did not qualify as a dog or even as a quadruped. Toto was classified a dog by the ticket collector, and 3 rupees was the sum handed over as his fare. Then grandfather, just to get his own back, took from his pocket a pet tortoise and said, What must I pay for this, since you charge for all animals? The ticket collector looked closely at the tortoise.
prodded it with his forefinger, gave grandfather a pleased and triumphant look and said, "No charge, it is not a dog." Swason, iman hahi uthe, Toto begor pa murtu okoman ulaisilhe. Tete ticket collector kole je o apuni to eta kukur loi ase ite kukuror apuni ticket kinibo laibo. Tar fare to apuni dibo laibo. Kokake bare poti ticket collector kose nohoy eitu to kukur nohoy kintu ticket collector namane tini toka dibo loga hol tar fare karne আৰু তাৰ পিছত ককাকৰো বৰ খং উঠিলে ককাকে কৈছে হাৰে এইটো কেতিয়াও নহয় কুকুৰ কেলে ললাবা তাৰ পিছত পকেটত থকা এটা কাছ আছিল তেওঁলোকৰ হে কাছটো বুলিয়া কলে এইটো কাৰণে এতিয়া চাৰ্জ লবা নেকি বলে নাই নাই এইটো কাৰণে নলও এইটোটো কুকুৰ নহয় এই বুলি টিকেট কালেক্টৰে কলে তাৰ পিছত স্বাকি হল when Toto was finally accepted by grandmother he was given a comfortable home in the stable where he had for a companion the family donkey Nana. So Toto's first night in the stable, grandfather paid him a visit to see if he was comfortable. To his surprise, he found Nana without apparent cause pulling at her halter and trying to keep her head as far as possible from a bundle of hay. Halter ki baro? Ami yat halter boli kole হেডাল হল জিডাল ৰছিৰে বাঁধি থোৱা হয় বা এৰাল হেডালকে আমি ইয়াত হল্টাৰ বুলি কম Grandfather gave Nana a slap across her haunches and she jerked back, dragging Toto with her. He had fastened onto her long ears with his sharp little teeth. তাৰমানে Toto ইমানেই উৎপাত Toto কি কৰিলে তেওঁ প্ৰথমতে আনবোৰ জন্তুৰ লগত ৰাখিছিল কিন্তু ইমানেই উৎপাত তাত কাকো খুবলৈ নিদিয়ে হেকানে এবাৰ নি পেলাই কত থলে গোহালি ঘৰত তেওঁলোকৰ এটা গাধ আছিল গাধটোৰ নাম আছিল নানা কিন্তু ৰাতি যেতিয়া ককাকে উঠি চাবলৈ গল তেতিয়া দেখে যে নানাই কি কৰিছে তেওঁৰ এৰালডাল খুবকে টানিছে আৰু মূৰটো খেৰ এডমৰ মাজত সোমাই আছে তাৰপিছত ককাকে তাইক পিঠিতে চাপৰ এটা মাৰিলে চাপৰ মাৰোতে দেখিলে যে Toto কি কৰিছে দাঁতেৰ সৈতে খুব জোৰে গাধটোৰ কাণ কিখনত কামুৰি ধৰিছে Toto and Nana never became friends. A great threat for Toto during cold winter evenings was a large bowl of warm water given him by grandmother for his bath. Lahe lahe aitako Toto ঘৰত আছে বুলি গম পালে এতিয়া ঠাণ্ডা দিনত Toto গা ধুবলৈ দিয়ে কিহত দিয়ে এছৰিয়া পানী দিয়ে গৰম পানী He would cunningly test the temperature with his hand then gradually step into the bath first one foot then the other as he had seen me doing until he was into the water up to his neck once comfortable he would take the soap in his hands or feet and rub himself all over. When the water became cold, he would get out and run as quickly as he could to the kitchen fire in order to dry himself. If anyone laughed at him during this performance, Toto's feelings would be hurt and he would refuse to go on with his bath. One day, Toto nearly succeeded in boiling himself alive. এতিয়া সোৱাচোন Toto গা ধুৱে কেনেকে গা ধুৱে তেওঁ মস্ত বালটি সৰিয়া এটাত আইতাকে অকমান গৰম পানী দিয়ে আৰু গৰম পানী দিওতে কি কৰে Toto প্ৰথমতে লাহে হাতখন জুবুৰাই চাই গৰম পানী তাৰ যদি উমটো ঠিকে আছে তেওঁ সোমাব পাৰে বুলি ভাবে তেতিয়া এখন ভৰি এই সৰিয়াটোত সুমুৱাই লয় তেওঁ আচলতে আমাৰ ৰাইটাৰক দেখিছে হেতু কৰা আৰু ৰাইটাৰে যি কৰে Toto তাকেই কৰে এখানে তেনেকে সোমাই লৈ পেলাই লাহে কৈ তাত পানীত সোমাই লৈ সাবুন টুকুৰ লৈ গোটেই গাত সাবুন খানি ধুনিয়াকে গা ধুৱে তাৰপিছত পানীখিনি যেতিয়া অকমান ঠাণ্ডা হয় তাৰপা জাপ মাৰি ওলাই গৈ সিধাই পাকঘৰ পাই গৈ আৰু পাকঘৰত কি কৰে তেওঁ পাকঘৰৰ জুইকুৰা ওচৰত নিজকে শুকুৱাবলৈ আৰম্ভ কৰে এদিন কি হল Toto প্ৰায় নিজকে গৰম পানী কেটলিত সোমাই লৈ নিজকে
গুটেক হিজি যোৱাৰ নিচিনা হৈছিল হেতু কেনেকে হৈছিল সোৱা A large kitchen kettle had been left on the fire to boil for tea, and Toto, finding himself with nothing better to do, decided to remove the lid. Finding the water just warm enough for a bath, he got in, and with his head sticking out from the open kettle. This was just fine for a while, until the water began to boil. Toto then raised himself a little, but finding it cold outside, sat down again. He continued hopping up and down for some time until grandmother arrived and hauled him half-boiled out of the kettle. কি হৈছিলে সোৱাচোন এদিন গৰম পানী কেটলি এটাৰ ভিতৰত ষ্টভত উঠি থকা পানীখিনি ওপৰতে কেটলিটোৰ ওপৰতে টোটো সোমাই গ'ল ইমানেই উৎপাত লাহে লাহে পানী বেছিকৈ গৰম হ'ল আৰু টোটো প্ৰায় তাত আধা সিজা হ'ল ইপিনে ভাগ্য ভাল আইতা কাহি টোটোক তাৰ পৰা উলিয়ালে এইখিনি কিন্তু অকমান মন দি চাবা দেই কাৰণ তোমালোকৰ ইয়াত এটা প্ৰশ্নও আছে প্ৰশ্নটো হ'ল how does Toto almost boil himself alive এতিয়া আমি পিছৰ সোৱালে আহোঁ if there is a part of the brain specially devoted to mischief that part was largely developed in Toto. He was always tearing things to pieces. Whenever one of my aunts came near him, he made every effort to get hold of her dress and tear a hole in it. One day at lunchtime, a large dish of pulao stood in the center of the dining table. We entered the room to find Toto stuffing himself with rice. My grandmother screamed and Toto threw a plate at her. One of my aunts rushed forward and received a glass of water in the face. When grandfather arrived, Toto picked up the dish of pulao and made his exit through a window. We found him in the branches of the jackfruit tree, the dish still in his arms. He remained there all afternoon, eating slowly through the rice, determined on finishing every grain. And then, in order to spite grandmother, who had screamed at him, he threw the dish down from the tree and chattered with delight when it broke into 100 pieces. Obviously, Toto was not the sort of pet we could keep for long. Even grandfather realized that we were not well-to-do and could not afford the frequent loss of dishes, clothes, curtains, and wallpaper. So grandfather found a Tonga driver and sold Toto back to him for only 3 rupees. বৰ সুন্দৰ কাহিনী হয়নে টোটোৰ আমি এডভেঞ্চাৰবোৰ পঢ়িলো আৰু গম পাইছাইনে টোটোৰ কিমান উৎপাত গোটেই ঘৰখনত গোটেই ইমান উৎপাত কৰে যে এটা সময়ত টোটোক পুনৰ গ্ৰাণ্ডফাদাৰে টংগা ড্ৰাইভাৰটো ঘূৰাই দিব লগা হ'ল আৰু এইবাৰ আকৌ তেওঁ টংগা ড্ৰাইভাৰটোক এনেই ঘূৰাই দিয়া নাই টোটোক আকৌ টংগা ড্ৰাইভাৰটোক বেচিব লগা হ'ল 3 টকা দি তেওঁ টংগা ড্ৰাইভাৰক টোটোক পুনৰ বেচি দিলে এবাৰ আমি প্ৰশ্নলৈ আহিব লাগিব চাগে না হয় ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল ভাল লাগিল নে কাহিনীটো শুনি দ্য এডভেঞ্চাৰ্স অফ টটো খুব সুন্দৰ কাহিনী এতিয়া তোমালোকে পাঠটি শুনিলা মনত প্ৰশ্ন নিশ্চয় হাজু কৰিবা চাগে ফোন নম্বৰ কিটি আকৌ এবাৰ কৈ দিছো 03612320 0361266235 WhatsApp number এটাও আছে 6003540566 আমি যেতিয়ালৈকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ পৰা প্ৰশ্ন নাহে আমি এটি এই যে সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰ্স খন দিছে এইখন সকলো ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ বাবে একেখন সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰ্সে দিয়া হৈছে নেকি একেখনেই দিয়া হৈছে আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ কাৰণে মই কৈ থওঁ যে সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰৰ যিখিনি প্ৰশ্ন আহে সেইখিনি আমাৰ মেইন বুকৰ যিটো প্ৰশ্ন হয় 1 নম্বৰ 2 নম্বৰ তেনেকুৱাকৈ প্ৰশ্ন আহে সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰখনৰ কিন্তু 1 নম্বৰ 2 নম্বৰ প্ৰশ্ন নাহে সাধাৰণতে সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰৰ প্ৰশ্ন 5 নম্বৰ হয়
আৰু এই সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰখনৰ পৰা সৰ্বমুঠ কিমান প্ৰশ্ন আহে 100 নম্বৰৰ এখন কুৱেশ্যন পেপাৰ তাত সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰৰ পৰা কিমান প্ৰশ্ন আহে 10 নম্বৰ আহে 10 নম্বৰ আহে আৰু আপুনি কৈছে 5 নম্বৰ মানে দুটা তিনটা মান কুৱেশ্যন আহে হয় দুটা তিনটা মান আহে আৰু প্ৰায় লং কুৱেশ্যন আৰু সেইবোৰ যেহেতু 5 নম্বৰ প্ৰশ্ন সেইবোৰ ডিটেইল উত্তৰ লাগিব তেওঁলোকৰ ডিটেইল উত্তৰ লাগিব আৰু তেওঁলোকে যিখিনি থাকে গোটেইখিনি খুব সুন্দৰকৈ চাই বৰ ভালকৈ প্ৰশ্নৰ উত্তৰখিনি দিব লাগিব আৰু তাতে কথা এটা আছে তেওঁলোকে যেতিয়া উত্তৰ লিখিব তেওঁলোকে পইণ্ট ৱাইজ লিখিব আৰু লগতে তেওঁলোকৰ কনষ্ট্ৰাকচন আদি সেইখিনিতো মন কৰিব লাগিব যাতে তেওঁলোকৰ বানান ভুল নহয় গ্ৰামাৰ ভুল নহয় কনষ্ট্ৰাকচন ভুল নহয় এইখিনি কথা তেওঁলোকে মন দিব লাগিব আমি ফোন কল এটি লৈ লৈছো হেল্ল' ma'am, I am Parthapratim Thakuria from Guya, Kamrup district. হয় পাৰ্থপ্ৰতিম তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰাচোন My question is that why the ticket collector think that the pet of monkey was a pet of dog? Why? Oh, why did the ticket collector think that the monkey was a dog? Actually, কথাটো কেনেকুৱা জানা টিকেট কালেক্টৰ কিন্তু সেইটো মাংকি বুলি খুব ভালকৈ জানিছিলে হয়নে কিন্তু তেওঁ কি হয় টিকেটৰ পইচাটো লাগে সেইকাৰণে তেওঁ যদিও জানিছিলে সেই মাংকিটো কুকুৰ নহয় তথাপিও যেহেতু টিকেটৰ পইচাটো লাগে সেইকাৰণে তেওঁ ধৰি লৈছিলে যে সেইটো কুকুৰেই হ'ব মই ইংৰাজীতে কৈ দিছো চোৱা The ticket collector knew that the Toto was not a dog, but the rule was that they could charge the fare for a dog. So he pretended that the monkey was a dog so that he could charge the fare of ₹3 from the grandmother. Clear hoise ne tumalkor? Thoribo paisa ne? নিশ্চয় পাৰ্থপ্ৰতিমে প্ৰশ্নৰ উত্তৰটো পাইছে আমি ফোন কল এটি লৈ লৈছো হেল্ল' হয় তোমাৰ নামটো কোৱা ক'ৰ পৰা কৰিছা বাইদেউ নমস্কাৰ হয় নমস্কাৰ মই ৰঙিয়া তুলসীবাৰীৰ পৰা প্ৰীতিশা কলিতা কৈছো প্ৰীতিশা তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰা Why does the author say Toto was not the sort of pet we could keep for long? আচ্ছা তুমি খুব সুন্দৰ প্ৰশ্ন কৰিছা এইটো প্ৰশ্ন তোমালোকৰ কিতাপতো আছে কিতাপৰ 5 নম্বৰ প্ৰশ্নটোৱেই হ'ল এইটো হ'ল why does the author say Toto was not the sort of pet we could keep for long এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰটো মই তোমাক প্ৰথমতে অকণমান অসমীয়াতে কৈ দিছো তাৰপিছত মই ইংৰাজীতে প্ৰশ্নৰ উত্তৰটো দি দিম বাৰু অসমীয়াতে কৈছো এইটো কাৰণে যে টোটো আছিলে তোমাক মনত পৰে গল্প কাহিনীটো যেতিয়া মই কৈছো অতি উৎপতীয়া তেওঁ কি কৰে তেওঁ প্ৰায়ে আহি এই কাপোৰ ফালে তাৰপিছত পৰ্দা ফালে তাৰপিছত তেওঁলোকৰ প্লেট আদি ফালে তাৰপিছত এইবোৰ ভাঙে ফালে এইবোৰ ইমান অনিষ্ট কৰিছে অনিষ্ট কৰাৰ কাৰণে এওঁলোকোতো বৰ বেছি ধনী মানুহ নহয় এতিয়া টোটো ইমানেই বেছি লোকচান কৰিছে যে টোটোক তেওঁলোকে ৰাখিবলৈ অকণমান অসুবিধা হৈছে মই উত্তৰটো এতিয়া তোমাক ইংৰাজীতে দি দিছো Toto, the pet monkey, caused much damage in the house by breaking dishes, tearing clothes, curtains, and wallpaper. The writer and his grandparents were not so well-to-do, and they could not afford the expenses which Toto brought to their house. So, Toto was not the sort of pet that they could keep for long. পাইছা নে এতিয়া উত্তৰটো পাইছো আৰু এটা আছিল সকেট শব্দটোৰ অৰ্থ কি কোনটো শব্দ সকেট SOCKET সকেট মানে আচল মতে তোমালকে এটা লাইটৰ যিটো তোমাৰ সকেট বুলি কয় লাইটৰ ধৰা তোমাৰ প্লাগটো কিহত ভৰোৱা থাকে ফুটা কেটা থাকে নহয় সেইটো হল আমি ধৰিলো সেইটো হল সকেট বা লাইটটো যত লগোৱা হয় সেইটো সকেট বুলি কয় তাৰ মানে সকেট বুলি কলে এটা সৰু ফুটা বা it's a small hole where things can be pushed in পাইছানে
প্ৰীতিশাই উত্তৰ পাইছে আমি প্ৰশ্ন এটি পাইছো অনন্যা পৰাশৰৰ পৰা নৱম শ্ৰেণীৰ ছাত্ৰী অনন্যাই জানিব বিচাৰিছে টংগা ড্ৰাইভাৰ মানে কি হেয়া জানিব বিচাৰিছে আচ্ছা টংগা ড্ৰাইভাৰ মানে কি টংগা আমি ইয়াত দেখা নাই টংগাবোৰ হল সৰু কিছুমান গাড়ী যিবোৰ সাধাৰণতে ঘোঁৰা বা গাধৈ টানি নিয়ে হয়নে আজিকালি তুমি বা ক'ত থাকা ছয়গাঁৱৰ পৰা কৰিছে ছয়গাঁৱত হয়তো তুমি দেখা নাই আজিকালি গুৱাহাটীত দুখনমান ওলাইছে সেইকেইখনে গধূলি কেতিয়াবা ওলাই এনেকৈ ঘোঁৰা গাড়ী ওলাই তাত মানুহ লৈ পেলাই ইফালে সিফালে যায় সেইখনে হল টনা বা গাধৈ টনা গাড়ীকে টংগা বুলি কোৱা হয় হয় আৰু ৰিম্পী পাটগিৰি এটি প্ৰশ্ন পঠিয়াইছে প্ৰশ্নটো হল হাউ ডাজ টোটো কাম টু গ্ৰেণ্ডফাদাৰ্ছ প্ৰাইভেট জু ওকে এইটো এটা প্ৰশ্ন এই প্ৰশ্নটো চোৱা তোমালোকৰ কিতাপতে আছে 1 নম্বৰ প্ৰশ্নটো হয়নে এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰ তোমালোকে প্ৰথম দফাটোতে পাবা কি হল গ্ৰেণ্ডফাদাৰ এখন প্ৰাইভেট জু আছিল আৰু ককাকে কি কৰিছে এদিন টংগা ড্ৰাইভাৰ এটাৰ ওচৰত এই সৰু অকমানি বান্দৰটো দেখিলে বান্দৰটো দেখি ইমানেই মৰম লাগিল যে 5 টকা দি পেলাই কি কৰিলে তাক কিনি আনি পেলাই তেওঁ প্ৰাইভেট জু লৈ বুলি তেওঁ এই টোটোক লৈ আহিলে মই ইংৰাজীত কৈ দিছো চোৱা Grandfather found Toto in the Tonga of মই ভালকে কৈ দিছো Grandfather brought Toto from a Tonga driver for a sum of 5 rupees. The Tonga driver kept this little monkey in the feeding trough and it looked quite unnatural. So he paid 5 rupees and brought Toto to add it to his private zoo. And this is how Toto came to be a part of the private zoo of Grandfather. Hoisene baru? হয় এই প্ৰশ্নটো প্ৰিয়া হয়কেও জানিব বিচাৰিছিলে যে হাউ ডাজ টোটো কাম টু গ্ৰেণ্ডফাদাৰ্ছ প্ৰাইভেট জু আচ্ছা পাইছানে উত্তৰটো পাইছানে ৰিম্পী পাটগিৰিৰ লগতে প্ৰিয়া হয়কেও নিশ্চয় উত্তৰটো পাইছে আচ্ছা আমি ফোন কল এটি লৈ লৈছো হেল্ল' হয় তোমাৰ নামটো কোৱা ক'ৰ পৰা কৰিছা মই কমলপুৰ সমষ্টি দুয়েগাঁৱৰ পৰা কৈছো কমলপুৰৰ পৰা তোমাৰ নামটো কোৱা শ্ৰী বিতুপন ডেকা বিতুপন তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰা Why does grandfather take Toto to? It's a very 3 number প্রশ্নটো 3 নম্বৰ প্ৰশ্নটো সাহাৰানপুৰ হয়নে Why does grandfather take Toto to Saharanpur and how to লাগিবনে হয় আচ্ছা সোৱা তোমালকে তো কাহিনীটো গমে পাইছা টোটো বিৰাট উৎপাত আৰু তেতিয়ালৈকে কিন্তু গ্ৰেণ্ডফাদাৰে গ্ৰেণ্ডমাদাৰক টোটোক যে আনিছে সেই কথাটো কোৱাই নাছিলে হয়নে এতিয়া গ্ৰেণ্ডফাদাৰে সাহাৰানপুৰত তেওঁৰ পেনশনটো আনিবলৈ যায় আৰু পেনশনটো আনিবলৈ যাওঁতে ভাবিলে গ্ৰেণ্ডমাদাৰে গম পায়ে নেকি টোটো আছে বুলি সেইকাৰণে তেওঁ টোটোক সাহাৰানপুৰলৈ লৈ গৈছিলে হয়নে আৰু কেনেকৈ লৈ গৈছিলে এটা বেগত ভৰাই লৈ গৈছিলে মই বাৰু উত্তৰটো ইংৰাজীতে কৈ দিছো আচ্ছা till that time the presence of Toto was not known to grandmother. So when grandfather went to Saharanpur to collect his pension, he decided to take Toto with him to Saharanpur. He brought a canvas bag and put some hay in it. Toto was put in this canvas bag and the mouth was tied in such a way that Toto could not come out. Neither could he bite into the bag and tear it. And this is how Toto was taken to Saharanpur. প্ৰশ্নটো উত্তৰ পাই গৈছে নিশ্চয় এবাৰ কবিৰ নাৰায়ণ দাসে গুৱাহাটী চানমাৰীৰ পৰা কৰিছে প্ৰশ্ন এটি পঠিয়াইছে কবিৰ নাৰায়ণ দাস জানিব বিচাৰিছে why grandfather sold Toto. Why grandfather sold Toto? হেতুটো একেবাৰে বৰ সুন্দৰ কথা ইমান বেছি উৎপাত কেনেকৈ ৰাখে এতিয়া হয়নে ঠিক আছে মই উত্তৰটো কৈ দিছো
Toto became very expensive for grandfather and his family. Toto would tear the curtains, clothes, break the dishes, and this was a great loss for grandfather and his family who were not so well-to-do. So they decided to give away Toto, and then Toto was sold back to the Tonga driver for 3 rupees again. আৰু এটা প্ৰশ্ন নগাঁৱৰ পৰা ৰিম্পী বৰাই পঠিয়াইছে হোৱাটছএপ যোগে হাউ ডাজ টোটো টেক আ বাথ ৱেৰ হেজ হি লাৰ্ণ টু ডু দিছ ওহো আচ্ছা টোটো যেতিয়া তাত আহিলে তেওঁলোকৰ ঘৰলৈ আহিলে লাহে লাহে আইতাকেও টোটোৰ কথা গম পালে আৰু টোটোৰ কথা যেতিয়া আইতাকে গম পালে যেতিয়া যাৰ কালি টোটোক গা ধুবলৈ গৰম পানী দিয়ে কিহত in a big bowl আমি ইয়াত চৰিয়া বুলি ধৰি লওঁ নেকি সৰু bowl এটাত ধুবলৈ নোৱাৰিব চাগে চৰিয়া তাতে গৰম পানী অকমান দিয়ে আৰু টোটোৰ হেতুত গা ধুৱে so during winters grandmother would bring a bowl of warm water for Toto to have his bath and Toto would put his hand inside to check the temperature when the temperature was right he would put in first one foot and then the other into the water. This he did by imitating the writer, because the writer would also put his foot one by one into the water. And then he would sit in the water up to his neck. Once he was comfortable, he would take soap in his hands or feet, rub himself all over, and when the water became cold, he would get out and run quickly to the kitchen fire to warm and dry himself. And this is how he had the bath, and this is how he learned to take the bath from the writer. Hi, quality লৈ লৈছো হেল্ল' হেল্ল' হয় তোমাৰ নামটো কোৱা ক'ৰ পৰা কৰিছা মই দৰং জিলাৰ মংগলদৈ সমষ্টিৰ বৰাজবাৰ পৰা কৈছো হয় তোমাৰ নামটো মোৰ নাম পৰশ শইকীয়া তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰাচোন হয় মই প্ৰশ্নাৱলী 1 নম্বৰৰ ঠাইটো জানিব বিচাৰিছিলো কোনটো তুমি 1 নম্বৰ প্ৰশ্নটো জানিব বিচাৰিছিলা নেকি এক্সাৰসাইজৰ হয় হয় 1 নম্বৰ প্ৰশ্ন How does Toto come to grandfather's private zoo? হয় এইখিনি আমি আলোচনা কৰিলো নেকি আলোচনা পাইছানে এই প্ৰশ্নটো আৰু কেবাগৰাকী ছাত্ৰই জানিব বিচাৰিছে গুৱাহাটীৰ পৰা অবিনাশে জানিব বিচাৰিছে আৰু পৰাঞ্জ্যোতি কোচেও জানিব বিচাৰিছে এই প্ৰশ্নটো গতিকে আকৌ এবাৰ কৈ দিছো ঠিক আছে সোৱা মই আকৌ এবাৰ তোমালোকক কৈ দিছো grandfather saw Toto in a feeding trough of a Tonga driver. The monkey looked so out of place in the feeding trough that grandfather decided to buy Toto from the Tonga driver by paying him a sum of 5 rupees. And he bought Toto from the Tonga driver and brought him to his private zoo. This is how Toto came to the private zoo of grandfather. Etia palane uttortu? হয় আৰু এটা প্ৰশ্ন কৰিছে এক্সাৰসাইজ নম্বৰ 4 এক্সাৰসাইজৰ 4 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো জানিব বিচাৰিছে দিনালিয়ে ক'ৰ পৰা কৈছে লিখা নাই ইয়াত আচ্ছা আমি এইমাত্ৰ কলোৱে নেকি হাউ ডাজ টোটো টেক আ বাথ হেতু কলো where has he learned to do this সেইখিনিও কলো কিন্তু এটা পাৰ্ট আমি কোৱা নাই যে হাউ ডাজ টোটো অলমোষ্ট বইল হিমসেলফ alive এই থাৰ্ড পাৰ্টটো আমি প্ৰশ্নটোৰ 4 নম্বৰ প্ৰশ্নটো সেইখিনি কোৱা নাছিলো সেইটো সাকে কৈ দিলে হ'ব নেকি বাকিখিনি পাইছে সাকে ন এতিয়া আমি থাৰ্ড পাৰ্টটো কওঁ যে টোটোটো খুবেই উৎপাত আছিল এদিন কি হৈছিল তেওঁ he almost boiled himself how did he do it now it was a cold winter day and a big kettle was put on the fire to boil Toto came to the kitchen. He removed the lid and finding the
water just warm enough for him, he first put in his legs and then went right into the kettle. Now, slowly the water began to boil. Toto would jump up and down from the kettle as the water started boiling, but he did not come out. It was only when grandmother entered the kitchen and found him there that she pulled him out almost half boiled. Paisane etia? হয় আকৌ ফোন কলটি আমি লৈ লৈছো তেওঁৰ আধা কোৱেশ্চন আছে আৰু কিন্তু আমি পিছত আলোচনা কৰিম কলটি লৈ লৈছো হেল্ল' হেল্ল' হয় তুমি অকমান ডাঙৰ কৈ কোৱা কোনে কৈছা কৰ পৰা কৰিছা বাইদেউ নমস্কাৰ মই কুৰুৱাৰ পৰা কৈছিলো কুৰুৱাৰ পৰা কোনে কৈছা নবনীতা কৈছিলো নবনীতা তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰা মোৰ প্ৰশ্নটো আছিল যে হাউ ডাজ Toto take a bath? Where has he learned to do this? How does Toto almost boil himself alive? How does Toto take a bath? এই প্ৰশ্নটোৰ উত্তৰে আপুনি মই দিলোৱে এইটো কিন্তু তথাপিও আৰু এবাৰ কৈ দিওঁ আৰু এবাৰ কৈ দিছো এবাৰ মন দি শুনিবা দে মই এইখিনি আগতে কৈ দিছিলো During winters, grandmother used to bring a bowl of warm water for Toto to have his bath. Toto would first put his hand in to check the temperature, and then slowly he would put one foot and then the other into the water when it was just right. This he learned to do from the author by observing him. Then Toto would sit in the bath and then take soap and soap himself and sit in the bath until the water was cold. Then he would jump out of the water and run straight to the kitchen to dry himself in the kitchen fire. আৰু পিছৰ চোৱা একেবাৰে শেষৰ চোৱাটো মই অকমান আগতেই কৈ দিছিলো যে কেনেকে Toto almost boiled himself alive. সেইখিনি আকৌ ক'ব লাগিব নেকি আসলতে কিতাপখনত গোটেইখিনি আছে তেওঁলোকে যদি পেজ 10 তোমালোকে যদি পেজ 10 মোমেন্টছৰ পেজ 10 টো চোৱা পেজ 10 ৰ দ্বিতীয় দফাটোত তোমালোকে এই গোটেইখিনি পাবা এবাৰ পঢ়ি লবা পঢ়ি লৈ প্লাই গোটেইখিনি কথা তাত সুন্দৰকৈ লিখা আছে হাউ ডাজ Toto almost boiled himself alive. দিনালি এটি প্ৰশ্ন কৰিছিলে আমি আধা প্ৰশ্ন উত্তৰ দিছিলো বাকি সোৱা আছিল যে মিনিং অফ ষ্ট্ৰ হেয়া জানিব বিচাৰিছিলে আৰু why Toto and Nana never become friends. Okay, straw hole care. হয় নে straw hole care. আৰু Toto and Nana never became friends. কেনেকে মই অসমীয়াতে প্ৰথমতে কৈ দিলো Toto কি হল ইমানে বেছি উৎপাত কৰিছিল হেকানে ককাকে নি Toto কি কৰিলে stable মানে গোহালি ঘৰত থৈ দিলে গোহালি ঘৰত তেওঁলোকৰ যেটো ঘৰসিয়া গাধ আছিল গাধটোৰ নাম আছিল নানা ৰাতি কি কৰিলে Totoই নানাৰ কানত ইমান জোৰে কামুৰি ধৰিলে যে Toto আৰু নানা কেতিয়া বন্ধু হ'ব নোৱাৰিলে মই ইংৰাজীতে কৈ দিছো Toto was full of mischief. He could not adjust with the other animals of the zoo, so grandfather kept him in the stable with Nana, the pet donkey. In the middle of the night, grandfather went to check on Toto, and he found that Nana had a head in the straw and she was pulling onto the halter. Grandfather slept on the haunches of Nana, and then when the donkey pulled out her head, he found that the monkey was biting hard on the long ears of Nana, and that is why they never became friends. Quality পাইছো আমি আচ্ছা হেল্ল' হয় তোমাৰ নামটো কোৱা কৰ পৰা কৰিছা বাইদেউ নমস্কাৰ মই টিহু হাৰিভাঙাৰ পৰা কৈছিলো টিহু হাৰিভাঙাৰ পৰা কোনে কৈছা তোমাৰ নামটো কোৱা বিকাশ হালৈ তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰা What served as Toto's third hand? How?
What served as Toto's third hand? And how? Okay. তোমালোকে বান্দৰবোৰ মনে কৰিছা কি হ'ল এটা Toto's third hand was his long tail. হয়নে? Toto's third hand was his long tail. How? Because with his long tail, he could scoop up just anything from the table, right from the delicacies to anything, and also hang himself from the branches of the trees. That is how the tail became his third hand. আমি গুৱাহাটীৰ চানমাৰীৰ পৰা কবি নাৰায়ণ দাসে এটি প্ৰশ্ন পঠিয়াইছে why does the author say Toto was not the sort of pet we could keep for long? অকমান লাহে লাহে কবলৈ দিছে আচ্ছা ঠিক আছে এতিয়া চোৱা তোমালোকে লিখি ল'ব বিচাৰিছিলা নেকি লিখি ল'ব বিচাৰিছা যদি মই একেবাৰে লাহে লাহেকৈ কম যাতে তোমালোকে লিখি ল'ব পাৰা চোৱা এটা কথা যে টোটো আছিল অতি উৎপতীয়া হয়নে তেওঁ ঘৰখনত যথেষ্ট অনিষ্ট কৰে কাপোৰ ফালে পৰ্দা ফালে কাগজবোৰ ফালে তাৰপিছত প্লেট আদি ভাঙে সেইকাৰণে এওঁলোকোতো বৰ বেছি ধনী মানুহ নহয় ধনী মানুহ নহলে তেওঁলোকেনো ইমানবোৰ কেনেকে বহন কৰিব ইমান খৰচ হৈ গৈছে ব্যয়বহুল হৈ গৈছে কেনেকে বহন কৰিব সেইকাৰণে টোটোক তেওঁলোকে ৰাখিব পৰা নাই ওকে মই ইংৰাজীতে কৈছো চোৱা Toto caused much damage in the house by breaking dishes, tearing clothes, curtains, and wallpaper. Grandfather and his family were not so well off, so they could not afford the frequent loss which Toto brought to the household. So, Toto was not the sort of pet that they could keep for long. এতিয়া পাইছানে উত্তৰটো হয় দলগাঁৱৰ পৰা মুদাছেৰে এটি প্ৰশ্ন পঠিয়াইছে হোৱাটছএপ যোগে জানিব বিচাৰিছে ডেসক্ৰাইব টোটো ষ্টে উইথ নানা দ্য ফ্যামিলি ডংকি Okay, Toto's stay with Nana, the family donkey. মই অৱশ্যে এইটো অকমান বেলেগ ধৰণকে অকমান আগতে কৈছিলোৱে why did Toto and Nana did not become friends সেইটো কৈছিলোৱে তথাপিও মানে উত্তৰটো একেটাই হ'ব নেকি সেই প্ৰশ্নটো আৰু এই প্ৰশ্নটোৰ প্ৰায় একেই হ'ব কিন্তু তথাপিও এওঁ কৰাৰ নিচিনাকৈ আমি প্ৰশ্নটো অকমান ৱৰ্ডিংটো অকমান বদলাই দিব পাৰো যে প্ৰশ্নটো কেনেকুৱা ধৰণকৈ কৈছিলে তেখেতে ডেসক্ৰাইব টোটো ষ্টে উইথ নানা দ্য ফ্যামিলি ডংকি Okay. Describe Toto's stay with Nana, the family donkey. এতিয়া আমি এনেকে লিখিব লাগিব Toto was so mischievous that he could not adjust with the other animals in the zoo. So grandfather kept him in the stable with the family donkey, Nana. When grandfather went to check on Toto in the middle of the night, he found that the donkey's head was buried in the stack of straw, and she was pulling on the halter. Grandfather then slapped the haunches of the donkey, and she pulled out her head from the straw, and grandfather found that Toto had buried his teeth deep into the long ears of the donkey. And that is how Toto and the donkey spent the night in the stable. And this made them firm enemies for life. They never could become friends. Hi. Quality লৈ লৈছো Hello. Hello, তোমাৰ নামটো কোৱা প্ৰশ্নটো কোৱা নমস্কাৰ মোৰ নাম পূজা দেৱী পূজা তুমি ক'ৰ পৰা কৰিছা লখিমপুৰৰ পৰা কৰিছো লখিমপুৰৰ পৰা কৰিছা তোমাৰ প্ৰশ্নটো কৰা Toto was a pretty monkey. In what sense is Toto pretty? Okay. was a pretty monkey. Toto utpotia hello Toto was a pretty monkey. ইয়াৰ গোটেইখিনি কিন্তু তোমালোকৰ যেটো কাহিনী হে কাহিনীটোৰ দ্বিতীয়টো দফা সেকেন্ড প্যাৰাগ্ৰাফত তোমালকে পাবা সেকেন্ড প্যাৰাগ্ৰাফত বৰ সুন্দৰকৈ Toto why he was a pretty monkey হেতু ৰাইটাৰে কৈছে
আমি অকমান কৈয়ে দিওঁ বাৰু মই কৈ দিছো Toto, why was Toto pretty? Toto was a pretty monkey because he had bright eyes which sparkled in mischief. His pearly white teeth, when he smiled, frightened the life out of the elderly Anglo-Indian ladies. He was mischievous and was always up to mischief. And it is this sense he was a pretty monkey. হয় প্ৰশ্নটো উত্তৰ পাইছে পূজা দেৱীয়ে আমি আন এটি প্ৰশ্ন লৈছো হোৱাটছএপ যোগে পাইছো বিশাল কলিতা লিখিছে বৰপেটাৰ পৰা why does the author say Toto was not the sort of pet we could keep for long এই প্ৰশ্নটিৰ উত্তৰ আমি কেইবাবাৰো দিলো হয় তথাপিও তেওঁ বিচাৰিছে যেতিয়া আমি আমাৰ যিটো কাহিনী Adventures of Toto তাৰ একেবাৰে শেষৰ দফাটো তেওঁলোকে যদি ভালকৈ পঢ়ি লয় তাতে উত্তৰটো পাব আৰু এটা প্ৰশ্ন আমি পাইছিলো অংকিতা দাসৰ পৰা কামৰূপ জিলাৰ পৰা লিখিছে in what way grandfather took Toto with his visit to Shahranpur okay in what way grandfather took Toto to Shahranpur হয় Acha. Grandfather went to Shahranpur to collect his pension. But till then, his presence in the zoo was not known to grandmother. So, grandfather had to take Toto along to Shahranpur. He was taken in a big black canvas kit bag. And there was some straw at the bottom. When the bag was closed, there was no escape for Toto. He could neither take his hands out through the opening, and the canvas was too strong for him to bite his way through. And this is how Toto was taken from Dehradun to Shahranpur by grandfather. হয় আমি আৰু এটা প্ৰশ্ন পাইছো এই প্ৰশ্নটো কৰিছে নলবাৰী সবনমে why does grandfather say Toto is very clever Toto হসাকে বৰ clever এই প্ৰশ্নটিৰ উত্তৰ আমি দিম বাৰু কল এটি লৈ লৈছো আচ্ছা হেল্ল' হেল্ল' হয় তোমাৰ নামটো কোৱা ক'ৰ পৰা কৰিছা বাইদেউ নমস্কাৰ মই বাহিৰাটা চাৰিলিৰ পৰা হিমাংশু ৰাজবংশীয়ে কৈছিলো হিমাংশু তোমাৰ ফোনটো প্ৰশ্নটো কৰা মোৰ প্ৰশ্নটো হৈছে বাইদেউ why does grandfather not say to the grandmother about of Toto সেইটোতো ডাঙৰ কথা আচ্ছা ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ল কি মই প্ৰথমতে অসমীয়াত কৈ দিছো যেতিয়া গ্ৰেণ্ডফাদাৰ প্ৰায়ে তেওঁৰ নিজৰ প্ৰাইভেট চিৰিয়াখানাখনলৈ জন্তুবোৰ আনি থাকে আৰু আনি থাকিলে গ্ৰেণ্ডমাদাৰে বেয়া পায় সেইকাৰণে গ্ৰেণ্ডফাদাৰে প্ৰায়ে এই জন্তুবোৰ আনিলে গ্ৰেণ্ডমাদাৰক নজনায় মই ইংৰাজীতে কৈ দিছো Grandmother always fussed when grandfather brought home some new bird or animal to his private zoo. So he decided not to let grandmother know about the presence of Toto in the house. হয় শব্দমৰ প্ৰশ্নটো উত্তৰ দিয়া হোৱা নাছিল আমাৰ why does grandfather say Toto is very clever Toto is very clever. This is what grandfather said. Mo uttortu koi disu. Kele swasan prothom dina tumar prothom dina ji dina khone grandfather e Toto kanisile. Toto ki korisile teo eta almari bhitor bondho kori thoisil aru almari bhitor bondho kori thote Toto ki korile tumalkor to monot pore. Okay. So on the first day that Toto was brought home, grandfather put Toto in a closet in the bedroom. After some time, when they went to see what Toto was doing, they found that Toto had torn all the ornamental paper in the room and he had torn
the school blazer of the writer into shreds. But grandfather was quite pleased with Toto's mischief because he thought that Toto was very clever because he could tie the torn pieces of the blazer into a rope and even made his escape through the window. Hi, aru eta prashno ase Jotin Milie puthaisile Sotianar pora. Why does the ticket collector insist on calling Toto a dog? Yes, very interesting. Now, in those days, a fare can be taken for a dog which traveled in the train. Now, when the ticket collector found Toto was traveling with grandfather, he decided to take the fare of Toto, and so he insisted that it was a dog, though he knew very well that it was actually a monkey, so that he could take the fare from grandfather. Hi. Dibrugarhor pora Bishakha Gogoi janibo bicharise. Sketch the character of author's grandfather. Sketch the character of author's grandfather. Very interesting. And more khub bhal lagise etu proshno pai pele karon ebur sadharonte kitapot nathake kintu tumalke je tumi je ei proshno to khudisa bor bhal lagise. Now ami kahiritur pra grandfather character ami eta thulmul eta ami eta dharana loi lobo paru. The writer's grandfather was a very jovial man. He was full of life and loved animals very much. He enjoyed keeping the animals with him, and he was happy that Toto, though mischievous, was a part of his family zoo. Grandfather, in his own way, was a little afraid of grandmother, as it was the nature of many gentlemen who would do something on the sly without letting the wife know about it. But he was very fond of not only his grandchild, but also his family, and especially the animals in his house. Hi. Satro Satri Hokole, Jotesto Prosno Korile, Aru Nichai, Uttor Homo Teolike, Paise, or any hornet elke, Patu Pohile Hol, and a Prosno Uttor Homo Korile Hol, Hoinobad, Satro Satri Hokol, Ajilo Amar Homo Hulhi, Kutika Ajir Patami Yete Hamorisu,